Ee bono, tarera eduka ya Josmo Mega eyio ebwate especial offer y'omotienyi o December ase ebinto bionsi bia nyomba, gati yabo amasi y'amandasi, chisabuni, amafuta ye ching'eni, esukari, pampers, Omochere gati y'ebinto binde ebinge ebio bikonigwa ase rigori ria nse mono. Onye kobwate eduka gose aye nomonchoreria, aiga nokonyora ebinto biao bionsi biria oganetie erio kooneria chikastoma chiao ase rigori ria nse, ekio kerairere aye korosia obwaita. Josmo Mega boigo nkoonia bare chimbusuro chionsi chi'ogosimeka, amoyo ao ao, chindagera chie chitugo chie ching'encho ao ao. Tarera eduka ya Josmo Mega eyio egotoka ase roundabout nyagitari ya KTRH ang'e nenyomba ya Blood Bank. Gose obaakere esimi enoti isano na ibere kianda ibere isano nemo eyemo isano isano inye isano na ibere gose enoti isano na ibere isano nemo kianda isano nemo enoti isano isano nemo isato isato. Josmo Mega, eduka yao namba eyemo ase okoonia ebinto bionsi ase rigori ria nse. Neye break ye. Enere break. Neye amabuta. Eside mirror, kai ndoche nebwate eside mirror iga abwo. Nyegendi ango ndare. Nema nema tokere na reverse. Ene ya moturi yoka forward forward ever. Usikango usikango torre na giakoenda. Irenga. Irenga mogonyigeria oo. Chiaba gaki chinyinge. Ah, eki ne chinyinge baba. Eke ninki Socket ya iki. Uko kichita? Uko kichita? Eh, buscando moto, buscando moto, buscando moto. Buscando moto. Eh, abatishie. Creativity, eh? Bakere ke ke nini? Bakere ke geoni. Kwani iko? Naki akorok? Naki akorok? Eh? Akorok Junior. Brazil ngore. Class? Ngai nsukuru yoso. Kwana riogi. St. Francis. Mm. Ano ngo somete koro sirinde? Mm? Mm.